الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. نعم. الفصل الخامس عشر. Hı. Doğru ya. Evet. Fasla 15. Hı. İca divê faslê de tiştê ku em bixwînin ji me re ew dibe. Ev em çima li hev ketiye? Seyda, Tamam mı? Devam ki. devam dikim sadaqe Am problem ki te çê bela ekate uzamış. Seyda medes bir kaydı da ya. Divê kullu silsiletin müterattibetin min alelin ve ma'lulatin. Hı. كانت متناهية أو غير متناهية فقد ظهر أنها إذا لم يكن فيها إلا معلول احتاجت إلى علة خارجة عنها. Tamam. كل سلسلة مترتبة Tamam. her varlığı murattab alama hayvanat be alama insanavat be alama araziyat be adavarat be ava çid be bir be silsile mutarattibe Hı. ew jî min ilelin ve ma'lulatin tev jî ilel wana ma'lulat ew ma'lulun illeti wana ne vaik wana yine vücudu yani. Hı. A kulli silsila كانت متناهية أو غير متناهية. Çin sona van hebe, sona van tünebe. Çünkü yani gene devamı sona van king evi ve sonu kudey bizan. Ne? Fakat zahara ennaha ev silsila kum murattebe cealelu ma'lulaye. Ne? İza lem yekun fiha illa ma'lulun kuduvi silsileden nebe illa ma'lul ki tene be. Hı. احتاجت إلى علة خارجة عنها. دوي سلسلة تك معلول كي جهبة تك معلول كي هبة أو سلا سلا محتاجة ببال علتك كو خارجة جوي سلسلة. يعني تكيجا مخلوق دبي ببيجة Hı hı. alama şirka dibêjî, alama insana dibêjî, ava camûsa dibêjî, ava kê dibêjî bibêj. Hı. Wexta ku ihtiyaciya wî bi bal illetê ve hebe, Hı. illa إذا لم يكن فيها إلا معلول احتاجت إلى علة علتك خارج جوي سلسلة هي يعني كو خالقك ويا عالم وي سلسلة هي. Bele bele. لكنها تتصل بها لا محالة طرفا. Hı. Ev silsile tamı dizalqa buvi harici ve şüphesiz tarafen taraf olarak bevaz muttasılı bevaye. Yani kuçi Nabavi denine, Kelekavi denine, efendim çiye, je harice. Yani ku halkı Hı. Yani ku halkı Oldu. Yani ev ev بخور علتي وينينه هي او بعلته vay. Ele ve illeteli. تتصل بها بشبه بمعلول ما. احتاجت إلى علة خارجة عنها لكنها تتصل بها لا محالة. Bi wê silsilê va tamam ya bi me'lûla va. أه؟ Bi me'lûla va biha. لكنها تتصل بها لا محالة طرفا. Tamam. Ev silsile muttasıl dibe bi wî xariceyî şüphesiz ama ittisalat tarafiye ama içinde silsile nine yani. Hmm. Bele. Yani mehluk dikêca mehluqî di ele almış bikî alema kîja tu bibêjî bibêje illa di wê alemê de me'lûl kî yanî yek jî hebe dahî ew muhtacê bi bal illetê ku xaricê ji wî jê ve ye û pêva dizeliqe ew silsile pêva dizeliqe la muhalete ama zelqanna wî teref e. Bele. Ve zehre açık bû ku ennehu şen in kane fiha ma leyse bi ma'lulin fehuve tarafun ve nihayet. Bele. Eger di wê silsilê de hebe kane fiha ma leyse bi ma'lulin. Tişkî heye ne ma'lul e. Fehuve ew ma leyse fiha bi ma'lul tarafun ve nihayetun. Tamam yani ew illetê ku ji dervay me'lûlê vaye a ew illetê ye. Fehuve tarafun ve nihayet. Ew taraf û nisoniye. Ê ku ne me'lûl be. Fekullu silsiletî ji alemê kîja mexlûqatî digirî bigir. Kes alema melaiketa bi, îsa alema cinna bi, îsa alema şeytana bi, îsa alema heywana bi, îsa alema dar û nebatat û çi dibêjî bibêje tentehî ila vacibil vücudi bi zatihi. Sonya wî dere bi bal vacibil vücudi bizzat. Ê ku zatî vücuba wî zatî wî vacibil vücud e bi zatê xwe vacibil vücud e. Yani vücuba wî ji bo zatî wî re ye. Bi tişkî ve nîne. Yani asıl Her kes muhtacî bal wî ve ye û her tiştî bi wî yani li ba wî tê qedandin. Yani sonî xaliq ew. Bele. İca em têne ser şerhê Apo Elî Sîna. Eqûlu ez vê dibêjim. Lemma feraga min beyanil muqaddimati. Beyana muqaddimata got. Û vê kaînata hanêka tamamê vê alemê muellefe çawa çêbiye, çisa çêbiye, ê ku wê telîf kiriye, ê ku wê aniye wücûdê tev mimkînat in. Yani varlık didin e, mümkün e û wacib e. Wacib yek e û mümkün jî ama heta tu bêjî hene hebûn û tunebûna wan yek e. Ewana piştî ku van muqeddîmata me got ellefaha li intacil matlûbî. Lemma feraga min beyanil muqeddîmatî ellefaha wan muqeddîmat çêkir li intacil matlûbî ji bo ku netice jê derxe. Mesela ev ana ji xwe ew ew wê matlûbê divê ya. Bele. Em matlûbê dixwîne. Mesela tu dibê el alemu mutexeyyir kullu mutexeyyir hadis matlûbê viya çi ji viya tê talebekirinê el alemu hadis. Yani mewduê suğrayê el alemu el alem lafzê el alemu متغير وكل متغير ortaya her diya bavêje heddê ewsat. Mehmûlê suğra û mewduê kubrayê bavêje dibe el alemu hadis. Ev jî miqeddîmatê ku me çêkirine gotine heta ana ana me netîcê bînin lê. Fezekere Apo Elî Sîna zikir kir kî enne kulle silsiletin muterattibetun min ilelin ve ma'lulat. Her silsile ki kiriye ji illet û ji ma'lula ye. Yani ji mexlûq û ji xaliqê ye. Erê. Ma'lûl û illet. Sewan kanet mütenahiyeten ew geyre mütene. Evan silsila çi sona wan hebe, sona yê were çi sona yê neyê. Erê. Mesela berê de piştî ku sona yê hatibe em bêjin. Di berê de digot Enqa hebûye, neyarê zava hebû, kî bû zava çû ser xanî wan di revan dibir dixwar. Şimdî evê alema Enqa ye, Hezretî Mûsa lê nifir kir şûnda alema Enqa navê heye ma gewrî tune ye. Belê belkî ez olan evan heywanat û nebatat û însan cinsê wan evê ku yani soyu tükenmiş ku Tirkî dibêjin ya yani mesela inqiradul cinsê wan ku yok bûne hene pir in ha. Tabi tabi ê ku koka wan qur bûne ji wan ew nemaye yani nesil nemaye pir in yani. Hene hene belê. Pir in. Ha ev ya yek bû me gotin. Erê erê. أن كل سلسلة مترتبة من علل ومعلولات سواء كان متناهية أو غير متناهية فلا يخلو إما أن لا تكون مشتملة على علة غير معلولة أو تكون مشتملة عليها. Her silsile alema mexluqa ya la tekunu müştemileten ala illetin gayri ma'luletin illetê ku bê ma'lul be şamilin ser nayê yan tê. Yanî di do. Çawa yanî Seyda? La tekunu müştemileten ala illetin gayri ma illetê ku bê ma'lul be bila silsilek yawa tune ye. Tabi nabe. Ka yani silsilek yawa tune. Ew tekune müştemileten aleyye ya müştemil ser illetekî gayri ma'lule. Ya heye. Şimdi heye tune yek jê heye yek jê tune. La tekune müştemileten ev tekune müştemilet. El kısmı evvelu ikune müştemile. Evet. يقتضي احتياجها إلى علة خارجة عنها. أذك لا تكون مشتملة على علة غير معلولة. شامل سر علة غير معلول ناي. يعني وقابل شيء يقتضي احتياجها إلى علة خارجة عنها. احتياجها هي ببال علتك أو علة خارجي جوي تشيكي جوي سلسلية. هي أو علة طرف لها لا محالة. طرف جرا يعني كو أو علة دنابا دوي سلسلة دانينه. بشبه. يعني كو چیه خالقی ویه. خالقی ویه. Yani ti bineri, ti ava bineri ku alemeki mesela heye yani alemeki bin alema cinnan bejin ev alemeki va heye ev alema hani ka çavaye ne müştemil ser illahi gayri ma'lule yani ku çi li derva illeteki harici heye ev illeti harici ku xaliqi ve bi anya meydan. ولا يمكن أن تكون تلك الخارجة أيضا معلولة. أو أبيك وآنية ويشكرية أو جي كاتبة شكرن يوسا نابه. نابه. نوارد شما لأن السلسلة المفروضة لا تكون سلسلة تامة. سلسلة مفروضة سلسلة تامة. بل تكون قطعة من سلسلة تامة. بلکه سلسلة تامة آکو تفت ده. ای که تکیجا بگیری تامه ننن إلا جزء آ تامه والكلام في جملة السلسلات. Toplum silsilataya, tamam silsilataya. Evi gavi de tamam silsilada معلول هنا تم معلول تم موجود. Ondan sonra tev mexluqin o halde xalıqê wan ji dervayê wan de. Yani ew kemiyet û keyfiyeta ku di vî mexluqî de ye xalıqê wî dervayê wî ye. Ne cinsê wan ne yek e yani mesela ana hinkî dibêjin efendim ku ev alem jî ji Xweda ye, perçekî ji Xweda ye, ne wisa ye ha. Yani mesela Xweda ji dervayê kayî nabe ku xaliq û mexluq eynî tişt bin, eynî cinsê wan û ewkê wan yek bin, wisa nîna. Ya tişkî ji te pirsmêjim yani ka yani binê tiştekî ku ji hadisê çêbûbe ew ya hadis e. Ya, ha. Ew 100 heb dewr degiş bike jî hadise ew ê here. Ama ew tiştê ku yani ji hadisê çêbûbe. Fakat ê qedîm newsa ye. Hadise çêbûbe. Tiştê ku hê çêbibe hadise. Tiştê ku nû Ê qedîmê newsa ye. Ê qedîmê çêkirin tê tune ye. Ha. Bele. Ê qedîmê çêkirin tê tune ye. Ew qedîm e bi zatê xwe qedîm e cisim nine, murekkeb nine, mewcud nine, vücud e. Ev ya tiştekî ku ji wî be gere ew jî qedîm be. Ew tiştî ku ji wî be tune nînekî ew ya ancak ewî çêkiriye. Ji wî ji wê wacibül vücudê ji wacibül vücudê tiştî ku çêkir jê qetiya be ayrılmî qetandina ku bi şeklê hadisbûnê ku Xwedê wî çêkiriye tu bi wê manayê bêjî ayrî ye û bi mana ku tu bibêjî ji nû ji wî qetiya be û awha çêbûbe tiştî wisa tune ye. Bele. بل تكون قطعة لسلسلة التامة والكلام بالجد. والقسم الثاني إما أن لا تكون مشتملة على علة غير معلولة، قسم الثاني أن تكون مشتملة على علة غير معلولة. القسم الثاني تكون مشتملة على علة غير معلولة يقتضي اشتمالها على الطرفين. وخادك أبيا شامل سر طرفك كبر. فعلى التقديرين سر هدو تقدير إما أن لا تكون مشتملة على علة غير معلولة أو تكون مشتملة على علة غير معلولة. لابد من طرف. جهاد يا راجي طرف كي لازمه. Yani gerek der baba. Yani ilk دنا بين نava ve silsile de nine. Dervay ve silsileye. Yani ku ev silsile ki لا يكون مشتملة على علة غير معلولة شو مشتملة على علة غير معلولة ev eku viya her bir kısmı her cik çekiriye ev yani ka ev yani ka tarafeki dukhas. Ve tarafı vacibun kema marra vacibül vücud. Taraf vacibül vücude. Doğru mu? Bele bele. على نوعتين يعني. خارج السلسلة أو كيا سلسلة مخلوقة. أري. بله سيدا سيدا ملوي سيدا سيدا ما. تمام. فإذا فعلى التقديرين لابد من طرف والطرف واجب كما مر. فإذا وقتك أذبة در حال أذبة كل سلسلة her silsile yani silsila ki yatı bigiri. Hayvanat, Cinnat digiri, insan digiri, melaiket digiri. Melaike. Ondan sonra stêrka digirî, hîvê digirî, dara digirî, kevira digirî, merva digirî, çi digirî bigire. Sonuç tune. Her yekî silsilekî ye. La ya'lemu cunuda rabbike illa huve dibê Kur'an ya. Hinek dibên çend hezar, 17,000 alem dibêj. Mele. Wisa jî dibêjin ne wisa ye. Erê erê. La budde min tarafin ve tarafu vacibun kema merre taraf jî ê wacibe wacibul vücude ve ku derbas bû. Fe izen netice kullu silsiletin tentehi ila vacibil vücud bi zatihi. Her silsile digihîje bi bal vacibil vücudê bi zatihi û xwedaye ve vel matlub tiştê ku em jî dixwazin em îsbata wî bikin ew e. Yani. Yani îsbata xaliqê vê kaînatê em bikin. Bi vî şeklî em îsbata wî dikin. Yani bi mexlûqê yani wekî ku tu bibêjî ewa tiştî qolayî em bêjin. Xanîkî hebe ew ê xanî bi xwe ve çê nebiye hostayê wî emelî wî filanê bêvanê hebûne wan çêkiriye. Ji alemê re Evê çima kaînatê alem? vê alemê jî Seyda. Ji Efendim. alemê re çima alem tê gotin? Alem bi mana elamet e, bi mana îşaret e, bi mana ayet e. Ji ber ku delîl e, elamet e, ayet e li ser Barî Teala loma navê wê alem e. Zatî fefî kulli zerretin tedullu ala ennehu wahidun dibê. Na dersa me ya do wisa bû ha. Do felsefa ku me xwend yanî loma alem jê re tê gotin ha. Ji Xuda re. Wiha hûna li vê derê qed temel burhan ellezî arada şeyxu teqrîrehu. Şeyx Ebû Eliyê Sîna xwestiye îsbata wî delîla wî qediya. Delîl ev e. Yanî muhdes bê hadis, muhdes bê mucid nîne. Her muhdesê re mucid wî heye Xwedê. İ'lem enne dewre ve in kane zahirel fesadî dewr. Em bê wî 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 ewî Elî Welî Welî Ehmed Ehmed em bên îca dîsa bê ê ewil. Na na dewr seyda em bên ew ew ji Xweda ne Xweda jî ji alemê alem ji Xweda ye Xweda jî ji alemê ye dewr ne ew e. Na na ev dewr kî ew em ew ê derê nebêjin. Mesela Elî Welî çêkirê Welî Ehmed Ehmed Zeydê Zeydê filan Kerîm Kerîm nizanim Welî Welî nizanim Çîkiko Çîkiko dîsa Elî. Ha yanî ewa ew wan hev çêkirbe he. Yani wexta ku tu bî îla mala nihayet te dibe teselsul. Wexta dewr be tê bibî bibî heta cikî tê wî dawiya wî bibînî dîsa bînî bigînî ê ewil. Tamam. Ew jî ê ewil çêkiriye em bêjin. Tamam. Ev ya ji xwe daha bozix e. We in kane dair el fesad. Çimkî divê Elî, Welî, Welî, Ehmed, Ehmed, Memed, Memed, Tahir ya ê paşî paşê dê heva Tahir ev Tahir hat dîsa ê ewil çêkir. Êdî ya tiştî wisa tiştî wisa heye. Lakin ala teqdîrî wucûdîhî ser teqdîra ku dewr hebe jî dîsa yelzemu minû ji vê dewrê el metlûbû dîsa metlûb lazim tê. Yanî ev ana bi xwe bi xwe bi hevdu îcada wan bi hevdu re nabe belkî êkî yekî ku ji dervayê wan daye û wan çêkirî. Dibe ku mesela van evê ku dibên ruhê ruhê hinka ji hinka dertê dikeve hinka. Li ser wî mezhebê dibêje. Hulûl, hulûl. Tabiye? Min got ev mezhebê hulûlê ku dibên hulûl. Yani ruhê hinka ji hinka dertê dikeve hinka. Dibe li ser wî mezhebî bêje. Yani ew be jî dîsa bozix e seyda. Erê ha. Bozix. Çima enne dewre ve in kana zahire lakin ala teqdiri vücudi yelzemu minel matlub ve eyda dîsa matlub jê dertê dê belê. Liennehu yeştemilu ala cümletin mütenahiyye. Ev dewr jî şamilê ser toplum kî mütenahî sonuç tê. Tu bibê bigirî îro em bên 1927 ye. Na. 2000 2026 em bêjin. 25 e. Ha, 25 em ê bêjin heta tofana Nuh. Peki tofana Nuh ê tofana Nuh ê ku li wê derê maye ew wî anî wî wî anî peki ê tofana Nuh kê anî? Bêje têbînî bigînî ê ewil ê teganda ewil ev ê ana 50 20 belkî 10,000 20,000 hezar sal berê ê ku hatiye ê îro wî anî ve ev ya tiştiya wa dibe. لأنه يشتمل على جملة متناهية كل واحد منها معلول. Ev ji 2027 tu bigirî heta tofana Nuh evana her yekî ku hatiye dinyayê melûl e. İlletekî wan e. Yani mexlûq ke xalikî wa heye. ولما كان البيان المذكور متناولا له beyana ku mana jê behs kir şamilê ser vê dewrê jî tê îndî lem yefedir şeyxu lew qisme ji dewrê re qismkî çê nekir. Çimkî dibê ev ya tu bibî kê derê her hebo hebo wîkî mexlûqî gere xaliqî hebe mexlûqe xaliqî hebe ê xaliqê wî ji derva wî de o halde ev ya tev tek xaliqî wî heye ku Allah e. Belê belê. الفصل السادس عشر. فصل 13. 13؟ نالو 16 لو استغفر الله. إشارة وفي بعض النسخ تنبيه. Hinki nüshada başlık işaretine, hinki nüshada jî başlık tenbihine. Ev jî tiştî xweş e. Dibê kullu eşyain textelifu bi alyaniya ve tettefiqu fi emrin muqawwimin laha. Tamamê tişta eynê wan degişik degişik degişikin ama tev mittefiqê di îşekî da ew îş wan aniye meydanê wî wan kiriye tişt. Kiriye Elî kiriye Welî kiriye Ehmed kiriye Conega kiriye ewa kiriye ewa. كل أمر كل أشياء تختلف بأعيانها تتفق وتتفق في أمر مقوم لها. كل تشتك أوابه فإما أن يكون ما تتفق فيه لازم من لوازم ما تختلف به فيه. كل أشياء تختلف بأعيانها وتتفق في أمر مقوم لها. Yani ayan degişik ama ey kuy rakiriye kiriye yek yeke ev yani ka imma en yekuna ma tettefiku fihi fi emri muqawwimin bu ya ma tettefiku ama tettefiku lazım min lawadi ma tehtelifu fihi ev lazım ki lawazimi awan ayani muhtelif be. ويقع فيكون للمختلفات لازم واحد. يعني تذا عالمي كيد بيجي ببش ببي علي ببي ولي ببي أحمد ببي محمد شقة عياني واندقش بنجي متفق د أمريكي كو متفق د أمريكي دانا أو أمر وان آنية وان كريا varlık yani mesela Ali Veli Mehmet كريا مشتركي هذه إنسانية دنه. مشتركي هذه إنسانية دنه. دي اشتراك وانا إنسانية دا إك وان بي أوها كريا كيا خده. فيكون المختلفات لازم من واحد جوا مختلفات ترى تك لازم كيا خدية وهذا غير من كريم إنكار فيا نايك. وإما أن يكون ما تختلف فيه لازما فإما أن يكون ما تتفق لازما من لوازم ما تختلف يا ما تختلف يا لازما لما تتفق ما مختلف لازم متفق به. Feyekûnu ellezî yelzemu yelzemul wahîde feyekûnu ellezî yelzemul wahîde dibe ew evê ku lazimê yekî ye muxtelîfen muteqabîlen û hada geyru munkerîn. Ve îma en yekûne ma textelîfû fîhî lazimen lima tettefîqû fîhî. Îxtîlaf lazimê îttîfaqê ye. Feyekûnu ellezî yelzemû ma textelîfû ye yelzemul wahîde a ew ma yelzemul wahîde ev ma yelzemû ellezî yelzemû ew muxtelîfen muteqabîlen ew degişî ku muqabilê hev dûne. Ev ew lazim degişî ku muqabil in. Melzûm na, melzûm yek e. Ve hada munker. Seyda. Ya nayê qebûlkirin. Ev ya ma textelîfû fîhî lazîmen lima tettefîqû îxtîlaf lazimê îttîfaqê be. Feyekûnû ellezî yelzemul wahîde ew evê ku lazimê wahidê ye muxtelîfen muteqabîlen degişik in û di qarşî hevdû de ne her yek bi serê xwe ye keskî bağlantiyê bi kesê ve nîne û hada munkerin ev ya qebûl nîne. Nayê qebûlkirin belê. Têra îbarek yeha bêjin. Ew ana wiha bibêje Ma textelîfû lazîmen lîma tettefîqû fîhî. Tiştê ku tê de îxtîlaf heye ew lazimê muttefiqê ye. Wê gavê feyekûnû ellezî yelzemû feyekûnû ellezî yelzemû el-wahîde. Ew wahid jî muxtelefen muxtelîfen feyekûn lezî yelzemul wahîde ew yekûn lezî yelzemul muxtelîfen muteqabîlen. Muxtelifê muteqabil e û hada munkerin ku muxtelifê muteqabil bin ev ya qebûl nabe. Îbarî parî muxlaq e ka ba xelm çi dibêje. أقول هذه قسمة يحتاج إليها في بيان توحد واجب الوجود. Evê teqsîma hanêka û kullu eşyain textelifu bi a'yaniha ve tettefiqu fi emrin muqawwimin laha. Ev ya fehima en yekuna ma tettefiqu lazime min lewazim ma textelifu û wê gavê feyekûnu lil muxtelifati lazimen wahiden ve ğeyru minke ve ima en yekuna ma yaxtelifu fihi إما أن يكون ما تتفق لازما من لوازم إذا وإما أن يكون ما تختلف فيه بعكس يقول لازما لما تتفق فيه فيكون الذي يلزم الواحد مختلفا متقابلا وهذا منكر. آه قبولنا. يا بيت يعني كا بيانا جبكو بجا خالق يك. بيانا واجب الوجود ده واجب الوجود يك وتقريرها تقريرها في تقسيمات هذا أن الأشياء قد تختلف بالأعيان. ورا. جانان که اشیاء بذات خوش هم مختلفن. عين وان شاف دقيقة كهذا الشخص في علي وذاك الشخص في أحمد. علي أحمد هذو عين وان دقيقة. وقد لا تختلف بالأعيان. عين دقيقة اختلاف وان بل إما بالاعتبار عيننا أما اعتبار دقيقة. كالعاقل والمعقول. Şimdi jibu kutu düşünce dibi te aqli. Jibu kutu düşünce te tê kirinê tu maqulî. Tu dibî hem aqil hem maqul ama aqiliyeta te îtibara bi düşünce te ye maqul îtibara bi düşünce te tê kirinê. Tabii ev ya bir itibar eşer Aynıye ama zat aynı ama itibar değişik. Tamam. أو بغير ذلك. Ya gayri vanaş. Evet. Yani mesela yekci bu vasfı, yekci be vasfı. Evet. Mesela ev cüzeyde, ev cüzeyde. Ama yekci zeydi Kore. Ehmed e yek jî Zeydê kurê Tûlo ye. Û ez wan ji hev du ayrî. Wel muxtelîfetu bil e'yan. Qed tettefiqu fi emri muqewwimin. Herî got kî kullu eşyain textelifu bi eyniha ve tettefiqu fi emri muqewwimin leha ayca behsa vê kir. Wel muxtelîfetu bi e'yani qed tettefiqu fi emri muqewwimin. Di emrekî ku wan digîne hevdu qayim dike ev hev. Ke Zeyd û Amrîn di evana mittefiqê fîl însaniyetî. Ama di e'yanê xwe de hêja ji hev muxtelif in. Yek jê kin e, yek jê dirêj e, yek jê baş e, yek jê spî ye, yek jê eqilî ye, yek jê eqilî kêm e ama di însaniyetê de yek. Muxtelifin fil e'yanî ama mittefiqun fî emrin ma. Tamam. وقد تتفق في أمر عارضي. إذا كان الأمر عارضي ده بله. اتفاق مختلف بالأعيان قد تتفق في أمر المقوم قد تتفق في أمر العارض أمر عارض متفقين مختلف أعيان. ماله. مثلا كهذا الجوهر وذاك العرض. هر دو جی ایجاد ده عین خدا ده اعیان خدا مختلفن ده اعیان خدا كده كهذا الجوهر وذاك العرض. ابي جوهري ابي عرضي كل سنه رنگي ويسبي. Tamam. Ama iyice bana ittifak olan çıra çelbe fil vücudi. Bak. Her düş mevcudun. Ebyani kaci ve kad tetfiku fi emrin ardi ve ki كهذا العرض وذاك كهذا الجوهر وذاك العرض ده متفقي هدونا في الوجود. Hoş. Yani ev cevherci hebûna wî heye ev eredê ku li wî cewherî ye ku rengê wî ye em bêjin ew jî mittefiqê hebûna ku ev jî her du hebûn kî. Yani her du jî hene. Her düş mevcudun bele. المتفقة بالأعيان المتفقة في أمر المقوم وزيد وعمر بود إنسانية دا تشتمل لا محالة على أمرين. ev muhtelifi bil a'yan muttefıkı dı mukavvime da şamlı çedü tiştat. Kad içtema ev emri cem'i bune fiha duvi muttefıkı da cem'i bune. Evet. Ne var? Evet. Ala emreyni kad içtema fi ahaduma ma tehtelifu fihi. Evet. Yek zate, yek arade. Evet. Yek cevhere arade. Ve thani ma tettefiku fi her düz müttefıkı vücud eder. Evet. Ve içtimauhuma Evet. هذا العرض وذاك الجوهر لا يخلو إما أن يكون مع امتناع الانفكاك من أحد الجانبين. Yani cevher عرض عرض cevheri ناقص. Evet. Ne bu sabah? أو لا يكون. Evet. والأول. يكون من إما أن يكون مع امتناع انفكاك من أحد الجانبين به هو اللزوم. لازم يعني شو إيه لازم هبدون لازم هبدون مش هبدون عقدتن. Evet. والثاني مثلا يعني وجود النهار طلوع الشمس تيقتندني. نعم. نعم. والثاني اكو جبدو تيقتندني هو العرض. عرض يعني دباكو بقت. Evet. پیشی ما گو کی لزوم. Belê. Me got إما أن يكون مع امتناع انفكاك من أحد الجانبين وهو اللزوم وثاني عدم الانفكاك كل انفكاك وهو العروض. واللزوم انفكاك ننجها ناقته لا يخلو إما أن يكون من جانب به الاتفاق. ما إما أب وجوب أب لزوم لا يخلو. أب اشترفك من جانب ما. به بوي جانب الاتفاق. ووجود هذا القسم غير منكري. هبونا في قسم قبول إنكار نايكرني. وهو الحيوان اللازم للناس. Tamam. وهو الحيوان اللازم للناطق والعجم. أو حيوان يكون لازم نطقي ولازم عجمي يعني نطقي. Evet. Yani. في الإنسان وغيره غير إنسان من الحيوانات. دفدا كنت إنسان وحيوان مثلا. Yani. في الإنسان وغيره من الحيوانات. تبقى الحيوان اللازم للنطق والأعجمي للناطق والأعجمي. Hep işte yani. هم إنسان تدا هي. وهم جي حيوان تدا هي. دبني حيوانيات لها işte يعني. يعني وقتا كنت حيوان يكون ناطق وأعجمة تبيجي إنسان جتدا حيوان جتدا. حيوان بيجي مطلق حيوان بيجي هب işte يعني. وإما أن يكون من جانب ما به الاختلاف. لزوم الطرف وي ما يكون اختلاف وي ما ي وقتا كجوي طرفي بيجا اتفاق شينا. ها. وهو محال أبيا محالة كما لامتناع كون الحيوان ناطقا وعجما معه. يعني حيوان كي هم خبر ده وهم شي نكار نخبر دايم بد حيوان كي سايه. نعم. نعم أبيا اجتماعي يعني امتناع اجتماعي نقيضين نابع. بنكتب بيجي حيوان كي ما هي لازم النطق وعجم التبع ويتي قلت إنسان وحيوانه. شي وصلتنا. أو يا هي أما كتب بيجي طرفك دابا. اشترف كده من جانب ما به الاختلاف هو محال لامتناع كون الحيوان ناطقا وعجم. إذا كنت طرف في اختلاف تبقيني أبدو طرف اتفاقي ده يعني حيوان هم تبيجي هين ناطقة هنكي عجمة olur. Ama كنت ناطق عجم يبقيني أبدو تبي حيوان أبهر دونه حيوان كيف شطني. يعني تشتك اختلاف تبكي اتفاق ناب. ناطق وعجم تبكي اتفاق ناب حيوان كي ناطق وعجم تنا اما كنت اتفاق تبيني دقشت اكبكي يعني تبكي اختلاف دبه. يعني حيوان حيوانات دا انسان فرس سرفنات حيوانات دا يكن. اكتبي هنكي شيء ناطقه هنكي شيء عجمه olur. أو تعجم وناطقي تبي أفنم تمام حيوانا أفن شو شط. هذا أبيا إذا كان ما به الاختلاف أشياء كثيرة كما فرد في الكتاب. ما به الاختلاف اختاك بربة. ترى في اختلاف بربة. أكيد الكتاب هذا. أما إذا كان شيئا واحدا ففي خلاف الشك الثاني وكان لازما للجزء المقوم الذي به يكون الاختفاء أو شيء واحد شيء تشتكي وسا لازم يجبو أبيك. Xiwan pê çêbiye. Lazime li cüz'il mukavvim ellezî bîhî yekûnul îttîfaq bi wî cüzî îttîfaq çêbiye. Lew care tekessürû eger tekessür caiz be yanî. Kânel merekebu minhuma şexsen wahiden la geyr. Feyekûnu nev'uhu min şexsî nev'ê wî ji şexsê wî ye. Örnekê vî ez bêjim. Weka şemsê. Wekî rojê. Rojê nev'ê tirbê kewkebin narî Kewkeb cins e. Kewkebê şevê pir in. Ama kewkebin naharî ku şems e ev yek e. Ev ya nev'ê wî di şexsê wî de ye. Nev'ê wî şexsî ye. Wehada lem yezkur fil kitabî Apo Musenif ya zikir nekiriye liennehu xaricun anil qismetî bil îhtibaril mezkûrî fiha. Xaricê ji teqsîm e bi îhtibar tiştê ku hate zikirkirinê tê de ku çi ye ku nev'ê wî efendim ji şexsê wî de ye. Nev'ê wî şexsî ye. Û emel urûdû. Me eyana got em bêne urûda, arza. Belê. Fela yequlu urûd eyda wekî eyana. İmma en yekûne ma bihil îttîfaqu ariden lima bihil îxtilafû. Ma bihil îttîfaq aridek bû ma bihil îxtilaf. Belê îxtilaf heye. Ê ji xwe îttîfaq paşê çêbiye. Ez zona me got Zeyd û Zeyd û Emr evana di e'yanê xwe de muxtelif in, îja ew urûda însaniyetê ku li wan peyder bûbe. Ma bihil îttîfaqu ariden lima bihil îxtilaf we wucûdu eyda leyse bimunkerîn. Ev ya jî hebûna wî nayê yanî nayê înkarkirinê heye yanî. Tamam. Îca hebûna wî wekî kî? Wewe kel wucûd el aridî li hadel cewher. Mesela hebûna aridekî ji vî cewherê re diyelim kî. Evî cewherî diyelim kî hesinkî ye, evî hesine rengê wî şîn e. Ev şînaya ji vî aridê ji vî cewherê re. Kewcûd el aridî li hada el cewher we zalike el arad. A evane îndel îtlaqî ya. Wextê mutlaq tê gotina zona. Cewher aydî ye, arad aydî ye. Her du jî di eyanê xwe de ji hev ayrî ne. Wewe kel wucûd el aridî li hada el cewherî binê wucûd kel wucûdil wucûd el aridî li hada el cewherî we zalike el aradî înde îtlaqî hada el mewcûd we zalike el mewcûdû we zalike el mewcûdû aleyhima. Îbarî ca ma wan rast bixwînin. Îma en yekûne ve emmel urûdu fela yexlu îma en yekûne ma bihil îttîfaq ariden lima bihil îxtîlaf. Ma bihil îttîfaq aride ji ma bihil îxtîlaf. Ve wucûdu eyda leyse bimumkin. Hebûna vî ma bihil îttîfaq arid be ji ma bihil îxtîlaf hebûna wî jî ku bê neyê qebûlkirinê nîne tê qebûlkirin. Belê. Na na. Ev ew jî wucûd li wan peyderbûna wucûdê peyderbûna wucûdê kel wucûdî li aridî li hadel cewher bide wucûdî li aridî li hadel cewher. Ha. Û wedalike li arad. Erê. Cewher û arad di navbeyna her yê de mitefiqê di çi de ne di wucûdê de ne. Ha. Inde îtlaqî. Inde îtlaqî hadel mewcûd. وذلك الموجود عليهما هذا الموجود وذاك الموجود هذا الموجود بجوهر وذاك الموجود وذاك وذلك العرض كتبي وجيب دبر دري آویا شامل سر چتی شامل سر جوهر و عرض تی هر دو متفقی هفدی دو وجود ده. Yani ew xwe da eyanê xwe da ji hev ayrî ne ama di ewkê xwe da Yek arad e yek cewher e ji hev ayrî ne ama her du jî mitefiqê bi hevdu re di tişkî de ne di wicûdê de ne. Ji wê re jî tê gotin hebûyî ji wê re jî tê gotin hebûyî. Belê. Yanî ji tajika te re ji tê gotinê te hebûn û ji wê rengê ku tajika te ji wê rengî re ji tê gotinê hebûn. Belê. Wekî vî ye. فإن الوجود مقوم لهما من حيث هما موجودان. Hebûn her ya cewherê û eredê qaîm dike ji heset ku her du cewher û ered mewcûd in ê ku wan qiwama wan dike wan tîne wan li piya dêle wan heyatê dêle çi ye hebûn. وعارض لذاتيهما المختلفتين بالكلية. و ev wücud arida ji bo zatê cewherê û zatê eredê va ew cewher û ereda el-muxtelifeytên bil-kulliye. Kullen ji hevdu derişkin. Cewher û ered dibin yek. Ama di wücudê de her du yek. Ew bil-eksî. Ev ya mabîl îtîfaq û aride lima bîl îxtîlaf. İca bi eksê. Mabîl îxtîlaf û aride lima bîl îtîfaq. ووجوده ليس بمن أيضا وكي أو ليس بمنكر أو كبين قبول كنينين أو قبوله. يعني إجا عرض وان يك سيدا عكس أبن وصام أعيان وان جا مختلفة. يا أبي أول ما به الاتفاق وعارضا لما به الاختلاف. إذا لما به الاختلاف عارضا لما به الاختلاف. ما به الاختلاف عارضا لما به الاتفاق كالإنسانية المعروضة لهذا وذاك. عند إطلاق هذا الإنسان وذلك الإنسان عليهما. بذا هذا الإنسان إشارة بال علي ببكه. ذاك الإنسان إشارة بال ولي ببكه. هر دوجي مشترك يبدي شنو دي إنسانية ده إنسانية مقومة جد دياج. أب إنسانية معروضة لما اختلف فيه من الشخصية. مقومة لهما. وهو كالإنسان الإنسانية المعروضة وكي إنسانية يعني بنا شيء إنسان به. بنا إنسانية المعروضة لهذا جبو علي وذاك جبو ولي. عند إطلاق هذا الإنسان وقت ذكر علي وذاك الإنسان أولي عليهما إطلاق لسد هردية. فإن الإنسانية مقومة لهما ذاك هذا الإنسان ذاك الإنسان علي ولي، وهي أبي إنسانية هم مقومة هم معروضة. معروضة عرضة لما اختلف فيه من الشخصية. يوما هدو تيدا مختلف من الشخصية وان ده لوانا هاتي معروض بيا يعني إنسانية عرض وان. یک زیده یک امره اما شخصیت وان جمع آینیه اما انسانیت وان پیدا بیه. اب عرض آنکا بونا انسانیت لهدیاجی معروضه هاتی عرض کرد. وما في الكتاب غني عن التطبيق. تشكر الكتاب ده يعني احتجاجات بين التطبيق بالتالي شيء احتياجتنا. بله. سيدنا بس. سيدنا بس بالتخمين من عبارة ما يكون ماضو متنا. يا. إما أن يكون ما تتفق فيه عارضا عرض لما تختلف فيه. عبارة متنية تبني الدرجة الثانية. وإما أن يكون ما تتفق فيه عارضا عرض لما تختلف فيه وهذا غير منكر. وإما أن يكون ما تختلف فيه عارضا عرض لما تتفق فيه وهذا أيضا غير منكر. بلى بلى. أصابكم الله خيرا كثيرا. وإيانا وإياكم.